Hello everyone, welcome to Jumper 2. In today's class, we'll talk about grade 12 biology, part 3, which states that the theories of origin of life ህይወት ከየት መጣ የሚለውን ነገር ለመመለስ ከሚቀመጡ ቲዎሪዎች መካከል ዛሬ ደግሞ ሶስተኛውን እናያለን። ከዚህ በፊት ሁለቱን አይተናል። አንደኛው የመጀመሪያው special creationism theory ነው, which states that there is a divine force or supernatural force that creates the universe and the whole world ብለው ያምናሉ። አንዱ ፈጣሪ ፈጥሯል ይህን ዓለምና በውስጡ ያለው ነገር ፈጣሪ ፈጥሯል ብለው ያምናሉ። ሁለተኛዎቹ ደግሞ ያው ፈጣሪ አልፈጠረውም spontaneous generation ተከናውኗል ነው, which means ህይወት ከሌለው abiogenesis የሚባለው ነው። ህይወት የሌለው ነገር በሂደት ወደ ህይወት ወዳለው ነገር ተቀይሯል የሚሉ ሁለት አይነት ሐሳቦች በእንደዚህ ውስጥ አይተናል። ዛሬ ደግሞ ሶስተኛው ሐሳብስ ምንድነው የሚለው ነገር ለማየት እንሞክራለን ማለት ነው። ሶ ይሄኛው ኢተርኒቲ ኦፍ ላይፍ ይባላል። ይሄኛው ቲዮሪ ደግሞ ምንድነው? ህይወት ከየት መጣ የሚለው ለመመለስ የሚሞክረው ኢተርኒቲ ኦፍ ላይፍ በሚባል ቲዮሪ ነው። የዚህ ቲዮሪ ጽንሰ ሐሳብ ምንድነው? In this theory of life there is no beginning and no end to life. ለህይወት መጀመሪያም መጨረሻም የለውም ብለው ያምናሉ። ኢተርኒቲ ላይፍ ማለት ይሄ የዘላለምነት ወይም ደግሞ የዝንተ ዓለም ቲዮሪ ማለት ነው። ዝንተ ዓለም ወይም ደግሞ ዘላለማዊ ቲዮሪ ማለት ነው። ምን ማለት ነው? ዘላለም ቲዮሪ ስንል ዘላለማዊ ቲዮሪ ስንል ማለታችን ነው just there is what no beginning and no end of life on earth. መሬት ላይ ህይወት የጀመረበትም ወይም የጨረሰበትም የለም። that means ህይወት መጀመሪያ መጨረሻም የለውም ነው። and so life neither needs special creation nor does it need to be what generated from non-living matter. በእነሱ አስተሳሰብ ምንድን ነው የሚሉት? ስለዚህ ህይወት መጀመሪያ መጨረሻም የለውም ስለሚያስቡ ላይፍ neither needs special creation አይፈልግም። ስፔሻል ክሬሽን በታሪክም የለም፣ እንደዚህ ተፈጠረ የሚባል ነገርም የለም። ከሌላም generated from non-living matter ከሌላ ነገር መጣ የሚለው ሐሳብም አይሰራም ብለው ውድቅ ያደርጉታል ነው። So supporters of this theory believe that life is an inherent property of universe. የዚህ የኢተርኒቲ ኦፍ ላይፍ ቲዮሪ ሰፖርተሮች ብለው የሚያምኑት life is what is an inherent property of the universe. የዩኒቨርስ አንድ አካል ነው. And it has what always existed as the universe what as has the universe. በዚህ ምንድነው ላይፍ ዩኒቨርስ ካለ ኦሪጅን ምን አለ? ህይወት አለ ነው። ስለዚህ ህይወት በዚህ ጊዜ ተፈጠረ በዚህ ጊዜ ተጀመረ ማለት አንችልም። በቃ ዩኒቨርስ ይሄ ዓለም የምናየው ዓለም ከነበረበት ሰዓት ጀምሮ አብሮ ምን አለ? ላይፍ አለ። ስለዚህ ዝንተ ዓለም ነው። መጨረሻ ህይወት መጀመሪያ መጨረሻም የለውም። ስለዚህ ኢተርኒቲ ቲዮሪ ኦፍ ላይፍ ስቴትስ የሚያደርገው ምንድነው? ዓለም ህይወት ምድር ላይ ያለ ነገር ማንኛውም ህይወት ያለው ነገር መጨረሻ መጀመሪያም የለውም። ልክ ዓለም ከተፈጠረበት ጀምሮ ህይወት አለ፣ አብሮ አለ፣ የሚነጣጠሉ አይደለም ብለው ያስባሉ ነው። So that is the other point regarding this. So at the time when such theories were being propounded, እንደዚህ ቲዮሪ በመጡበት ሰዓት many eminent scientists including Albert Einstein believed that the universe was unchanging. ይሄ ቲዮሪ በመጣበት የኢተርኒቲ ላይፍ ኦፍ ቲዮሪ በመጣበት ሰዓት ደግሞ አብዛኞቹ ሰዎች ወይም ሳይንቲስቶች ፕሮፓውንድ አድርገውት ነበር ወይም ተቀብለውት ነበር። ለምሳሌ ሜኒ ኢሚነንት ሳይንቲስት ታዋቂ ነበር እንደነ አልበርት አይንስታይን የነበሩ ሰዎች ቢሊቭ ዛት ዩኒቨርስ ዋዝ ዋት አንቼንጂንግ። ዩኒቨርስ አሁን ይሄ ዓለም ላይ የምናየው ህይወት ያለው ነገር አንቼንጂንግ ነው፣ የሚለወጥ ነገር የለውም ነው። ስለዚህ የሚለወጥ ነገር የለውም ኢኔሴንስ ማለት ነው። ድሮ የነበረው ዛሬም አለ። በእነሱ አስተሳሰብ ከሚሊዮን ዓመት የነበረው ዓለም ህይወትም ጀስት አሁንም አለ ነው። ዩኒቨርስ መቀየር አይችልም ነው። was unchanging የሚቀየር አይደለም ነው። the reason is that if life is found today in unchanging universe then it must always have what been there. አሁን የምናየው ምንድነው የሚያስተምሩት ነገር? if life is found today አሁን የምናየው ላይፍ unchanging in unchanging universe በዩኒቨርስ ውስጥ ያለ የማይለወጥ ከሆነ then it must always what have been there ድሮም ነበር። አሁን የምናየው ነገር ዩኒቨርስ ላይ የምናየው ነገር ስለማይለወጥ ጀስት ይሄ የነበረው ነገር ድሮም ነበረ ብለን ማሰብ እንችላለን ብለው ያስባሉ ነው።
The fourth theory regarding the origin of life is known as the Cosmozoan theory or Panspermia theory. Panspermia theory or spore theory የሚባለው ነው። ይሄኛው ደግሞ Cosmozoan theory or Panspermia or spore theory የሚባለው ነው። The fourth theory states that the Cosmozoan theory, or known as Panspemia theory, or spore theory የሚባለው ነው። አራተኛው የኦሪጂን ኦፍ ላይፍ ቲዮሪ። የዚህ ሀሳብ ምንድነው ስንል ሀሳቡ ምን አይነት ይዘት አለው ስንል the Cosmozoan theory, they believe that according to the Cosmozoan theory, life has reached this planet, means Earth, from other cosmological structures such as meteorites in the form of highly resistant spores. በእነዚህ ሰዎች ደግሞ ምንድነው የሚያስቡት? the Cosmozoan theory የሚባለው ምንድነው? life reached in this planet Earth from other cosmological structures, ሌላ በዩኒቨርስ ውስጥ ያሉ ከአካላት ህይወት ወደዚህ ምድር መጥቷል ብለው ያስባሉ። other cosmological structures ማለት ከሌሎች ፕላኔቶች እንደማለት ነው። አክቹዋሊ ከሌሎች ፕላኔቶች ወደዚህ ፕላኔት እርዝ መጥተዋል ነው። such as what? ሜትሮይትስ ከሚባሉ ለምሳሌ እንደ በራሪ ኮከቦች ከመሳሰሉት ላይፍ ወደዚህ ምድር መጥቷል። በምን በኩል መጡ ሲባል in the form of highly resistant spores. just spores ማለት ብናኝ መሰል ነገር ነው። just ብናኝ መሰል ነገሮች ናቸው ስፖርስ የሚባሉት። በእነሱ አማካኝነት ከሌላ ፕላኔት ከሌላ ኮስሞሎጂካል ስትራክቸርስ ላይፍ ወደዚህ ምድር መጥቷል ብለው ያስባሉ ነው። This theory was proposed by Richter in 1865. ስለዚህ ይሄን ቲዮሪ የኮስሞዞን ቲዮሪ መጀመሪያ ፕሮፖዝ ያደረገው ሰውዬ ሪችተር ይባላል። 1865 ነው። according to this theory, በዚህ ቲዮሪ ምንድነው ጽንሰ ሐሳብ? በኮስሞዞን protoplasm reach the earth in the form of spores or germs or other simple particles from some unknown part of what? the universe. ስለዚህ ኮስሞዞን ቲዮሪ ሪችተር ፕሮፖዝ ያደረገው እዚህ ምድር ላይ ፕሮቶፕላዝም ታስታውሱ ከሆነ ሴል ላይ ሳይቶፕላዝም የሚባሉ ክፍሎች አሉ። ፕሮቶፕላዝም ደግሞ የሴል ቅንጣት አካል ነው። ስለዚህ እዚህ ምድር ላይ ፕሮቶፕላዝም የሚባል አንድ ክፍል ወይም ደግሞ ህይወት ያለው ቅንጣት ሪች ዚስ እርዝ ወደዚህ ምድር መጥቷል ያስባል። ይህ ዘ ፎርም ኦፍ ስፖርስ ሲመጣ ደግሞ ብናይ በሚመስል ነገር የመጣው ነው። ከየት? ኦር ስፖርስ መስሏል። ኦር ኢት ማይት ቢ ኢን ዘ ፎርም ኦፍ ጀርምስ or it might be other simple particles from some unknown part of the universe with cosmic dust. ልክ ይሄ ከሌላ ፕላኔቶች ጋር እንደ ብናኝ የሚመስል ነገር in the form of spores one, or it might be in the form of germ, or it might be ሌላ ከነዚህ ከሁለቱ ውጭ የሆነ ሲምፕል የሆነ ፓርቲክል አማካኝነት እንደ ኮስሚክ ደስት ወይም ደግሞ የዩኒቨርስ ብናኝ በሚመስል መልኩ ህይወት ወደዚህ ፕላኔት መጥቷል ብለው ያምናሉ። and subsequently evolved into what? various forms of life. ስለዚህ ይሄ ወደዚህ ምድር የመጣው ፕሮቶፕላዝም ወደ ተለያየ ህይወት ያላቸው ነገር ያደረገ ኢቮልቭድ አደረገ ወይም ደግሞ ዝግመተ ለውጥ ማከናወን አሁን ምድር ላይ የምናያቸው ህይወት ያላቸው ነገሮች አመጣ ብለው ያስባሉ። ዘ ኮስሞዞን ቲዮሪ ዋናው ሐሳባቸው ይሄ ነው ማለት ነው። so the keyword regarding the Cosmozoan theory, keyword one ነው። Cosmozoan theory claims that life on Earth originally came from elsewhere in the universe, possibly from another planet.
ኮስሞዛን ቲዮሪ ዋናው ሀሳብ ምንድነው የሚለው መሬት ላይ የምናየው የትኛውም ላይፍ ዛት ላይፍ ኦን እርስ ኦሪጂናሊ ኬም ፍሮም ዋት እርስ ከሌላ ቦታ የመጡ ናቸው ነው ኢን ዘ ዩኒቨርስ። ከዛ በኋላ ሲመጡ በምንድነው ቅድም እንዳልኳቸው ኢት ማይት ቢ አ ጀርም ላይክ ኦር ኢት ማይት ቢ አ ስፖር ላይክ ከዛ በኋላ ወደ ተለያየ ፎርም ኢቮልቭ አደረገ ብሎ ያስባል ነው። ሶ Helmholtz in 1884 speculated that protoplasm in some form reached the earth with falling meteorites. ይሄ ሰውዬ ደግሞ ምን ብሎ ያምን ነበረ? ሄልምሆልዝ የሚባለው ሰውዬ ምን ብሎ ያምናል? ምድር ላይ የምናያቸው ፕሮቶፕላዝም ማለት የመጀመሪያው በእነሱ አስተሳሰብ የመጀመሪያው ላይፍ ጀመረ ብሎ የሚያስቡበት የሴል ቅንብር ነው። just as a spore ወይም ደግሞ እንደ ጀርም ነው የመጣው ወደዚህ ህይወትን ሀብሎ የጀመረ ብሎ የሚያስቡት ፕሮቶፕላዝም ላይ የጠሩት is a form reached in the earth with what falling meteorites. just እዚህ ዲያግራማችሁ ላይ እንደምታዩት ያዚህ ሜትሮራይት መሬት ላይ ወደቁ በራሪ ወይም ደግሞ አንጸባራቂ የኮከብ ሰብራሪ የሚመስሉ ነገሮች ከነሱ ጋር ህይወት መጥቷል ብለው ያስባሉ ነው። this is a Cosmozoan theory. So the fourth theory known as the biochemical origin. So the fifth theory of life says that the biochemical reaction. The fifth for is repeated in the textbook ተደግሞታል። ስለዚህ አምስተኛው ማለት ነው። The current idea where we have about how life may have evolved on Earth as a result of biochemical reactions, or sometimes called abiogenesis, owe much to biologists working early in the 20th century. ሌላው ደግሞ የቅርብ ጊዜ ይባል በሃያኛው ክፍለ ዘመን የመጣው ሀሳብ ደግሞ ባዮኬሚካል ኦሪጂን ነው ማለት ነው። ባዮኬሚካል ኦሪጂን ላይፍ እንዴት መጣ የሚለው ነገር ለመመለስ የሚሞክር አንድ ቲዮሪ ነው ማለት ነው። So the biochemical theory, the main concept or theme of biochemical theory ምንድነው የሚያስቀምጡት ስንል suggests that life on Earth originated as a result of number of biochemical reactions producing organic molecules which associated to form cells. ዋና ሀሳብ እነዚህ ባዮኬሚካል ደግሞ እንደሚያዩት በእነዚህ ሁለት ሳይንሶች ሀሳቡ ምንድነው? ህይወት ምድር ላይ የተጀመረው መጀመሪያ ህይወት ሳይኖር ባዮኬሚካል ሪአክሽኖች ተከናውነው ነው። ባዮኬሚካል as you know biochemical means bio ማለት life ማለት ነው። as you know simple chemicals different chemicals that exist all over the world. ስለዚህ እነዚህ ህይወትን ሰፖርት ሊያደርጉ የሚችሉ ኬሚካሎች ባዮኬሚካሎች ሪአክሽን ሲያከናውኑ ፕሮዲዩሲንግ ዋት ኦርጋኒክ ሞለኪውሎች ይፈጠራሉ። እነዚህ ኦርጋኒክ ሞለኪውሎች ደግሞ with what to form what ሴል እንዲፈጠር ያደረጉ ነው ያስባሉ ማለት ነው። ይሄ ባዮኬሚካል ቲዮሪ ኦፍ ኦሪጂን ኦፍ ላይፍ ይባላል። አምስተኛው ነው። ስለዚህ እስኪ ምንድነው ስራቸው እናያቸው። ሁለት ሰዎች እዚህ ጋር ይታያሉ። ያው እንደምታዩቸው እነዚህ ሰዎች ምንድነው የሰሩት የሚለውን ነገር the first one is Alexander Oparin Alexander Oparin ምንድነው ዋናው ሀሳብ a Russian biologist who first put forward his ideas in 1924 and John Haldane an English biologist independently put forward almost identical ideas in 1929 before Oparin's book had been what translated to English. ምንድነው እነዚህ ሁለት ሰዎች አንድ አይነት ሀሳብ ላይ የሰሩት ሁለቱ ሰዎች አሌክሳንደር ኦፓሪን እና ጆን ሃልዴን አንድ አይነት ነገር ላይ የሰሩት ዋናው ባዮኬሚካል ቲዮሪ እንዴት ሊፈጠር እንደሚችል ለማስረዳት የሞከሩ ሰዎች ናቸው ማለት ነው። ሶ ምንድነው ዋናው ጭብጡ የዚህ ሀሳብ ስንል So both of them believed that organic molecules could be formed from abiogenic materials in the presence of an external energy source such as ultraviolet radiations. እንደሚሉት both believed that organic molecules could be formed from abiogenic materials. Abiogenic means አፍራሽ ነው። abiogenic means ኖ ላይፍ ማለት ነው። ለይሄ ኤባዮጀኒክ የሆነ አፍራሽ አንድ ላይ አስተሳሰቡ አፍራሽ ነው። ህይወት አልባ የሆኑ
molecules, organic molecules in the presence of what? An extra energy source such as ultraviolet reaction ማከናወን ይችላሉ ነው። ይሄ ሪአክሽን ምን ያመጣል ብለን ስናስብ ምንድነው የሚያስከትለው ነገር? So this reaction by the help of ultraviolet radiation and that the primitive atmosphere was reducing means having very low amount of oxygen, በጣም ትንሽ ኦክሲጅን ነው ያለው and contained ammonia and water vapor among other gases ምን ብለው ያስባሉ? በነሱ አስተሳሰብ ማለት ነው። በነሱ አስተሳሰብ ምን ብለው ያስባሉ? this phenomena ልክ ይሄ ባዮጀኒክ የሆነው ኦርጋኒክ ኮምፓውንዶች በአልትራቫዮሌት ራዲዬሽን አማካኝነት ኬሚካል ሪአክሽን ያከናውናሉ። ይህ what the primitive atmosphere means ቀድሞ የነበረው አትሞስፌር ላይ ማለት ይሄ ቀድሞ የነበረው አትሞስፌር ምን አይነት ባህሪ ያለው ሊያስቡ ነበር? reducing ነው። reducing means having a very low amount of what oxygen በኬሚስትሪ ተፈታችሁ ኦክሲዴሽን ሪዳክሽን ይባል ሐሳብ ታስታውሳላችሁ ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። ስለዚህ reducing ነው ስንል it has what the atmosphere the primitive atmosphere having a very low amount of oxygen ትንሽ የሆነ what reducing ነው ስንል ትንሽ የሆነ ምን አለው? ኦክሲጅን አለው and what contained what አሞኒያ አለው አትሞስፌር ውስጥ and what water vapor አለው ነው። ዋተር የውሃትነቶች አሉት እዚህ አትሞስፌር ውስጥ among other gases ሌሎች ጋዞችም ተጨምረዋሉበት ነው። Both also suspected that the first life form appeared in the warm primitive ocean ስለዚህ ምን ብለው ያስባሉ? የመጀመሪያው the first life form የመጀመሪያው ህይወት መሰል ነገር የተፈጠረ ብለው የሚያስቡት appeared in the warm what primitive ocean በጣም የሞቀይ ጥንት የነበረ ውቅያኖስ ላይ ህይወት ጀምሯል ብለው ያስባሉ። and also this form of life what heterotrophic ነበር። ሉክ የትኛውም ኦርጋኒዝም በሁለት መልኩ የሚመደበው ለምሳሌ አንድ ኦርጋኒዝም ታስታውሱ ከሆነ ባዮሎጂያችሁ ሁለት ነገር ሊመድ አንደኛው it might be autotrophic ሊሆን ይችላል or it might be heterotrophic ሊሆን ይችላል ማለት የትኛውም ህይወት ያለው ኦርጋኒዝም ምግብ በማዘጋጀት ስናየው በሁለት ሊከፈል ይችላል። አንደኛው አውቶትሮፊክ ነው። አውቶትሮፊክ ማለት it can produce its own food። ሁለተኛው ደግሞ ኦፖዚቱ ሄተሮትሮፊክ ነው። ስለዚህ በእነሱ አስተሳሰብ የመጀመሪያው ህይወት ያለው what ሄተሮትሮፊክ ብለው ያስባሉ። that means obtaining performed nutrients from the compounds in the existence of early earth ከመጀመሪያው ከመሬት የሚፈልገው ምግብ አግኝቶ ራሱ አዘጋጀም ብለው ያስባሉ ነው። ራዘዛውት አውቶትሮፊክ አይደለም ነው። ስለዚህ ሄተሮትሮፊክ አይደለም። ሄተሮትሮፊክ ስንል ምግቡን ሌሎች ላይ ጥገኛ ሆኖ ያገኛል ነው። ሄራስ አውቶትሮፊክ በመሰለስ ደግሞ ምግቡ ራሱ ያዘጋጃል ነው። አውቶትሮፊክ means generating foods and nutrients from sunlight or inorganic materials ምግባቸውን ከሆነ ፀሐይ ብርሃንን በመጠቀምና ኢንኦርጋኒክ የሆኑ ማቴሪያሎች በመጠቀም ምግቡ የሚያዘጋጅ ከሆነ ስለራስ አውቶትሮፊክ ብለን እንጠራቸዋለን። ሄራስ ምግቡን ግን ሌሎች ኢንዲፔንደንት ነው የሚያገኝ ከሆነ ስለራስ ሄተሮትሮፊክ ብለን እንጠራዋለን ነው። according to this the biochemical theory of origin of life the first organism what heterotrophic ብለው ያስባሉ ምግቡ ራሱን ያዘጋጅም and life begins what on ocean ብለው ያስባሉ ማለት ነው። They propose that common gases in the early earth atmosphere combined to form a simple organic chemicals ስለዚህ ምን ያምናሉ? They propose that common gases in early earth atmosphere በጣም ጥንት ላይ ከነበረችው መሬት ላይ የነበረው አትሞስፌር to form simple organic ኬሚካሎችን ራሳቸው ይፈጥራሉ። ኬሚካል ኦርጋኒክ ማለት ምን ማለት ነው? ኦርጋኒክ ኬሚካል ስንል ኬሚካል that contain what ካርቦን ኤንድ ሃይድሮጅን ታስታውሱ ከሆነ እንደነ ግሉኮስ የመሳሰሉትን ማለት ነው። ፕሮቲንስ እነዚህ ሊፒድስ የመሳሰሉት ነው። እዚህ አድነው ራስ ኦርጋኒክ ኬሚካል ብለን እንጠራቸዋለን። ስለዚህ የመጀመሪያዎቹ combined to form what simple organic chemicals ፈጥረዋል ራሳቸው አትሞስፌር ውስጥ ያለው that common gases in the atmosphere ከባቢ አየር ውስጥ ያሉ ጋዞች they have the capacity to produce the organic chemicals ብለው ያስባሉ and thus in turn combine to form what more complex molecules look ምን አሰቡ? አትሞስፌር ውስጥ ያሉት ጋዞቹ ምን ፈጠሩ ብለው ያሰቡ? መጀመሪያ form organic chemicals ፈጠሩ ብለው ያሰቡ thus
that means the organic chemicals intercombined combine ያደርጉና form what complex molecules form ያደርጋሉ ማለት ነው then the complex molecules then the complex molecules then the complex molecules became separated from the surrounding medium ከተፈጠሩበት ሚዲየም ራሳቸውን ላይ ነጥለው ያስወጣሉ ያስባሉ and acquire some of the characters of what living organism ከዚህ እነዚህ ኬሚካሎች ከወጡ በኋላ የላይፍን ካራክተር living show some characters of living organisms በሂደት በኢቮሉሽን ህይወት ያለውን ባህሪያት ህይወት ያለው ነገር ሊያሳይ የሚችለውን ባህሪያት ማሳየት ይጀምራሉ ነው ሉክ ከምን እንደተነሱ አስቡት የና ሐሳብ ልክ መጀመሪያ የተነሳው ከምንድነው አትሞስፌር ውስጥ ምን አለ ጋዞች አሉ የዛ አትሞስፌር ብለው አሰቡ ከዛ እነዚህ ምን ያደርጋሉ ፎርም ዋት ኦርጋኒክ ኬሚካሎች ፎርም ያደርጋሉ ብለው አሰቡ ዘስ እነዚህ ኦርጋኒክ ኬሚካሎች ደግሞ ኢንተር ምን ያደርጋሉ ኮምባይን ያደርጋሉ ራሳቸውና ኤንድ ፎርም ኮምፕሌክስ ሞለኪውልስ ፎርም ያደርጋሉ ብለው አሰቡ then the complex molecules became separated from the surrounding medium ከአትሞስፌሩ ተነጥለው ይወጡና ምን ያደርጋሉ acquire some characters እነዚህ የተፈጠሩ ኬሚካሎች ከተፈጠሩበት ከአትሞስፌሩ ተነጥለው ይወጡና ህይወት ያለው ነገር ያሳይ የሚገባውን ባህሪዎች ማሳየት ካራክተሮች ማሳየት ይጀምራሉ ያምናሉ ማለት ነው ይሄን ያምናሉ so they don't stop here ህይወት ያለው ነገር ባህሪ ያሳይ የሚችሉ አያውቁም they don't stop here and they extend their ideas they become these chemicals those chemicals that show characteristics of life ልክ የህይወትን ካራክተሪስቲክስ ማሳየት የጀመሩት ኬሚካሎች they become able to absorb nutrients ልክ ምግብ ማምጣት ይጀምራሉ to grow to divide and to produce ብለው ያስባሉ ስለዚህ የመጀመሪያው ፕሪ ሴልስ ይኖራል ብለው ያስባሉ ከሴል በፊት ሴል ከመሆኑ በፊት በእነሱ አስተሳሰብ ኳሰርቬት ድሮፕሌትስ በሚጠሯቸው ኳሰርቬት ድሮፕሌትስ ልክ እነዚህ what they are ፕሪ ሴልስ ልክ ሴልም ውስጥ ሊገኝ የሚችለውን ነገሮች ካራክተሪስቲክስ የሚያሳዩት ነገሮች ያሳያሉ ኬሚካሎቹ እዛ በኋላ ከሴል ቀደም ያለ ጀስት ስትራክቸር ይፈጥራሉ ነው ይሄ ልክ እንደማንኛውም ያደርጋሉ they become able to what absorb nutrients ልክ እንደ ህይወት እንዳለው ነገር ኒውትሪየንቶችን መመገብ ይጀምራሉ then grow ማድረግ ይጀምራሉ ካደጉ በኋላ ምን አለቱ divide and reproduce መራባት ይጀምራሉ and so እንደዚህ እያደረጉ ህይወት ወዳለው ነገር መጣው ያስባሉ የጀመረው ግን ከምንድነው በባዮኬሚካል ሪአክሽን ነው በሚያስቡት ስለዚህ ከሴል በፊት ፕሪሴልስ ወይም ደግሞ ኳሰርቬት ድሮፕሌትስ ብለምንጠራቸው አሉ እነዚህ ከኬሚካል መጣው ለመስነሱ እነዚህ አሁን ቀድሞ ዘረዘርናቸው እንደነ አሞኒያ የመሳሰሉት ዋተር ቫፐር ሌሎችም ጋዞች ተደምረው ኬሚካል ሪአክሽን ያከናውናሉ ከዛ ኢንኦርጋኒክ ነበሩ ኦርጋኒክ ይፈጥራሉ ኦርጋኒኮች የተፈጠሩ ደግሞ የተሰባሰቡ ኮምፕሌክስ ሞለኪውሎችን ይፈጥራሉ እነዚህ ኮምፕሌክስ ሞለኪውሎች ከአትሞስፌር ከሚዲየሙ ይወጣሉ ልክ እንደዚህ ፕሪሴልስ ነው እንደ ሴል መሰል ህይወት ያለው ነገር ባህል ሊያሳዩ የሚችሉ ሴል መሰል ይመጣሉ then እያደጉ ሴል ይሆኑ ህይወት ያለው ነገር እዚህ ምድር ላይ መጥቷል ብለው ያስባሉ ነው so the other thing the latter በኋላ ላይ two person known as Miller had apparently approved the Oparin-Haldane model by mixing the basic elements to produce simple organic compounds and then combining this to produce the building blocks of what proteins and nucleic acids እዚህ ጋር ስፔሻል ሰጡ nucleic acid and nucleic acid ናቸው እዚህ ሁለት ነገሮች ስለዚህ ምንድነው በኋላ የተፈጠረው ነገር ደግሞ ይሄ ሚለር የሚባለው ሰውዬ አፕሩቭ አደረገላቸው ይሄን ሐሳብ እንዴት አፕሩቭ አደረገው apparently approved the Oparin-Haldane የሁለቱም ሞዴል አሁን ያወሩት እንደ ሳይንቲስት እናወራቸው የነበሩትን ሞዴል by mixing what basic elements to produce simple organic ኤሌመንቶችን በአንድ ላይ በማቀላቀል simple organic compounds and then combining this to produce what a building blocks what proteins and nucleic acid እነዚህ ኬሚካሎችን በመቀላቀል ሲምፕል ኮምፓውንዶችን በመቀላቀል ምን መስራት አለ ፕሮቲኖችንና ኒውክሊክ አሲድን ማምረት ቻለ ስለዚህ በእንስሳት እነዚህ ፕሮቲኖችን ኒውክሊክ አሲድ ማምረት ቻለ በሂደት ደግሞ በኢቮሉሽን አማካኝነት እነዚህ ህይወት ወዳለው ነገር ሊቀየሩ ይችላሉ ብሎ ቲዮሪ አስቀመጠ ስለዚህ እነዚህን ሐሳቦች የሁለቱን ሐሳቦች ደግፏል ማለት ነው ሚለር so this
ስታንሌ ሚለርስ ስፓርክ ዲስቻርጅ እንዴት ህይወት ሊፈጠር ይችላል የሚለውን ሀሳብ ለማሳየት ተሞከረ ነው። እንዴት እናድርጉ? በዚህ ጋር አሁን ሚቴን ጨምሯል። እዚህ እና አሞኒያ፣ ዋተር፣ ሃይድሮጅን እዚህ ውስጥ እንዲገባ አደረገ። ጋዞች እንዲገቡ አደረገ። ቱቦ ቫኪዩም ፐምፕ፣ ይሄ ቫኪዩም ፐምፕ ነው። ቦይሊንግ ዋተር እዚህ ያደረገ። ይሄን ዋና የሰራበት ምንድን ነው? ይሄን ሴትአፕ ከሰራ በኋላ እነዚህ ጋዞች ወደ በሙሉ ይሄ ሴትአፕ የሚያሳየው ምንድን ነው? እንዴት ፕሮቲኖችና ኒውክሊክ አሲዶችን ከኤሌመንቶቹ ማምረት እንደሚቻል ነው። ከኤሌመንቶቹ ኒውክሊክ አሲድ እና ፕሮቲኖችን ማምረት ከተቻለ በሂደት ደግሞ እነዚህ ፕሮቲን እና ኒውክሊክ አሲዶችን ማምረት ከጀመሩ ኦርጋኒክ ኮምፓውንዶች ናቸው። በሂደት እነዚህ ደግሞ ህይወት ወዳለው ነገር ይቀየራሉ ብሎ ለማሳየት የተጠቀመበት መሳሪያ ነው ማለት ነው። which supports what the biochemical theory of origin of life የሚለውን ሀሳብ ለማስረዳት እየመጣ ነው ማለት ነው። So let's talk about the autotrophs. Actually, we have seen something regarding the autotrophs. Autotrophs form the basis for all food chains. Autotrophs, they form the base for all food chains. They are organisms which create sugars, proteins, lipids, and other materials for what? Life. The autotrophs simply they can synthesize or make their own what? Their own food using sunlight. The first organisms appeared about 4 billion years ago were prokaryotes. በኢቮሉሽን ቲዎሪ የመጀመሪያው the first organism appeared ከ4 ቢሊዮን ዓመት በፊት ህይወት ተፈጥሯል ብለው ያስባሉ። እነዚህ ምናች ናቸው? they were what? prokaryotes ናቸው ያስባሉ። prokaryotes ናቸው። so the prokaryotes ምን አይነት ባህሪ ያላቸው ስንል they የሚለው they had no true nucleus. they do not have true nucleus. just ታስታውሱ ከሆነ ለሲስተም ባሉ ሴል ይኖራል፣ እዚህ ጋር ኒውክሊየስ ይኖራል ነው። Prokaryotes are free from what? The true nucleus. They do not have the true nucleus. It seems likely also that they had RNA rather than what? DNA as their genetic material. የፕሮካሪዮታቸው ደግሞ ጄኔቲክ ማቴሪያል የአብዛኛው ሴል ጄኔቲክ ማቴሪያል ዲኤንኤ ነው። የአብዛኛው most of cells except እነዚህ ፕሮካሪዮቶች ምንድን ናቸው? ጄኔቲክ ማቴሪያላቸው የዘር ውስጥ ቀረብ የሚያሳልፉት ኮምፓውንድ known as ribonucleic acid or RNA rather than DNA as the genetic material. It was assumed that they gave rise to 3 distinct lines of evolution leading to ስለዚህ አውቶትሮፍስ ራሳቸው ምግብ የሚሰሩ ኦርጋኒዝሞች ናቸው ብለን ነበረ። ኢቮሉሽን ሲያከናውኑ ደግሞ ወደ 3 ነገሮች ተቀይረዋል ብለው ጀስት ያምናሉ በይሄን ሳይንስ። The first group known as the Archaebacteria. They are prokaryotes including thermophilic sulfobacteria. They include thermophilic sulfobacteria, methanobacteria, and halophilic bacteria. They include the Archaebacteria includes the prokaryotes including the thermophilic sulfobacteria, the methanobacteria, and the halophilic bacteria. These 3 groups of bacteria group known as. So this type of bacteria as included thermophilic, which found on extreme temperatures. Thermo means temperature, thermophilic means loving ታስታውሱ ከሆነ ፊሊክ ማለት በግሪክ ላቪንግ ነው። thermophilic sulfobacteria which is related to sulfur, methanobacteria which is related to methane, and halophilic bacteria. Halophilic bacteria are those bacteria that are found in the halophilic that lives on extreme salt conditions. That lives on high salt concentration ካለባቸው አካባቢ የሚኖሩ ባክቴሪያ አርማስ halophilic bacteria ብለን እንጠራቸዋለን ማለት ነው። So the second group of prokaryotes Eubacteria. They are prokaryotes, ordinary bacteria. They are what?
ordinary bacteria መደበኛ ባክቴሪያዎች ናቸው such as cyanobacteria, the blue-green bacteria and sometimes the blue-green algae which are grouped under Eubacteria. The third known as the eukaryotes, eventually evolving into protistants, fungi, plants, and animals. Nearly all are what? Aerobic ናቸው። Aerobic means they can use what? Oxygens. Aerobic እና aerobic ታስታውሱ ከሆነ በሬስፓይሬሽን ስትማሩ ምናልባት ያስተምሯችሁ ከሆነ aerobic respiration እና anaerobic ይባላል። anaerobic እና aerobic. Aerobic means they use what? Oxygen, whereas anaerobic means they do not need oxygen as a source of what? Energy respiration. Energy ለመፍጠር ኦክሲጅን የማይፈልጉ ከሆነ ያው ራስ anaerobic እንላቸዋለን። whereas energy ኦክሲጅን የሚፈልጉ ከሆነ ደግሞ ምግባቸውን ለማቃጠል ያው ራስ aerobic ብለን እንጠራቸዋለን ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ፕሮቲስታዎች fungi, plants and animals are grouped under eukaryotes. So one great change that affected the evolution of early life forms was the shift from the reducing atmosphere to an atmosphere what? Containing oxygen. ታስታውሱ ከሆነ ቅድም ስናወራ reducing atmosphere ስለነበረ እነ አሞኒየም አየር ስለነበሩ ህይወት የሌለው ነገሮች ኦርጋኒኮቹ ወደ ኢንኦርጋኒክ ወደ ኦርጋኒክ ኮምፓውንድ ተቀየሩ ከዛ ህይወት ጀመረ ብለው ያስቡ ነበር። ታስታውሱ ከሆነ መጀመሪያ ላይ እዚህ ኢቮሉሽን መጣ ብለው በሚያስቡበት ሰዓት አየር ውስጥ የነበረው አትሞስፌር ላይ የነበረው አየር ላይ ወይ ደግሞ ዩኒቨርስ የነበረው አትሞስፌር ማለት ነው the atmosphere shift from the reducing atmosphere low oxygen ነበረው ብለን ነበር ታስታውሱ ከሆነ to an atmosphere containing what? Oxygen. ምንም ኦክሲጅን ወይ ዝቅተኛ ኦክሲጅን ከነበረበት አትሞስፌር ወደ ኦክሲጅን ወደ በለጸገ አትሞስፌሩ ኢቮሉት ማድረግ መቀየሩ በኢቮሉሽን ላይ የራሱ የሆነ ተጽዕኖ አሳድሯል ነው። This took place about 2.4 billion years ago. ይሄ ደግሞ በእነሱ በኢቮሉሽን ተሳሰው አትሞስፌሩ ከሪዱሲንግ ኦክሲጅን ከነበረበት ስቴት ወደ ኦክሲጅን ኮንቴን ወይም ኦክሲጅን ካልነበረበት ሁኔታ ኦክሲጅን ወዳለበት ሁኔታ ተከናወነ ብለው የሚያስቡት 2.4 billion years ago ነው። Now, the two major types of autotrophs, autotrophs means organisms that can produce or make or synthesize their own food, are known as the chemoautotrophs and the photoautotrophs. As the name indicates, the chemoautotrophs, they can make their own food using chemical energy as a source of energy, whereas phototrophs, they can prepare their own food. The term photo means light. So there are two groups of autotrophs. Those that use light energy from the solar, they are known as the phototrophs, whereas if they use chemical energy such as nitrate from different sources instead of what? Light, they are known as chemoautotrophs. So last, let's talk about the key words that covered in our let's see the basic keywords that exist. The first, the autotrophs are organisms that produce organic molecules from what? Inorganic material. Inorganic ከሆኑ ማቴሪያሎች ኦርጋኒክ ሞለኪውሎች የሚያዘጋጁ ከሆነ they are known as autotrophs ስለንጠራቸው በተለምዶ ምግባቸው በራሳቸው ማዘጋጀት የሚችሉ ተክሎች እና ሁሉም ተክሎች እና አብዛኞቹ ተክሎች እና የተወሰኑ ባክቴሪያዎች they can make their own food. If they prepare their own food by different energy sources, they are known as autotrophs. The reverse is known as heterotrophs, are organisms that are consume producers or other what? Consumers. heterotrophs ናቸው ደግሞ ምግባቸው ማዘጋጀት የማይችሉ they what? Consume producers. Look, autotrophs ሌላ ስማቸው producers ነው just እንዳይጨበረበረባችሁ producers ማለት ምግባቸው የሚሰሩ ማለት ነው they can be also called known as autotrophs እንጠራቸዋለን እነዚህ የሚመገቡ ከሆነ ደግሞ ምግባቸውን የሚያዘጋጁትን የሚመገቧቸው ከሆነ እነዚህ ዲፔንደንት ነው ምግባቸው የሚያገኙ ከሆነ ፕሮዲዩሰሮቹ ወይም ደግሞ ኮንሱመሮችን ተጠቅመው ምግባቸው የሚያገኙ ከሆነ they are known as heterotrophs ብለን እንጠራቸዋለን they cannot make their own food. Aerobic respiration
is a means by which cells release energy from what? Organic molecules using what? Oxygen. This criteria, oxygen. If they produce their energy by using oxygen, they are known as aerobic respiration. The reverse aerobic ደግሞ ይባላል። ሌላ ደግሞ anaerobic respiration, which is the reverse of what? Anaerobic. አብሮ የሚጻፍ ነው anaerobic. Aerobic respiration ደግሞ it does not need what? Oxygen to produce its energy. ኤነርጂውን ምግቡ ለማቃጠል ኦክሲጅን የማይጠቀም ከሆነ aerobic respiration ብለን እንጠራዋለን። ወይራስ ኦክሲጅን የሚጠቀም ከሆነ ደግሞ ራስ aerobic ብለን እንጠራዋለን። የማይጠቀም ከሆነ ደግሞ እዚህ ጋር ፊቷ ላይ የምንጨምርበታለን anaerobic ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። The other prokaryote is an organism consisting of what? Prokaryotic cell. አንድ ኦርጋኒዝም prokaryote ነው ካልን it is an organism that consists of prokaryotic cell ይዟል ማለት ነው። That means all bacteria what? Prokaryotes. ሁሉም ባክቴሪያዎች ምንድናቸው? ፕሮካሪዮት ሴሎች ናቸው። they do not have what? ትሩ ኒኩለስ ትክክለኛ የሆነ ኒኩለስ የላቸውም ብያችሁ ነበረ። ዩካሪዮት ደግሞ ዩካሪዮት ኦርጋኒዝም ስንል ኦርጋኒዝሙን ዩካሪዮት ነው ብለን ከጠራነው አንዱ ነው ኦርጋኒዝም is an organism consisting of one or what? more eukaryotic cells. በውስጡ ተሰራው የተገነባው ከዩካሪዮቲክ ሴል ከሆነ ኦርጋኒዝም ተሰራ ኦርጋኒዝሙ ዩካሪዮቲክ ኦርጋኒዝም እንጠራዋለን ነው። all organisms ሁሉም ኦርጋኒዝሞች other than what? ባክቴሪያ are what? ከባክቴሪያ ውጭ ያሉ ኦርጋኒዝሞች they are what? ዩካሪዮትስ ወይም ዩካሪዮቲክ ኦርጋኒዝም ብለን እንጠራቸዋለን ማለት። ስለዚህ ሴሉን ዩካሪዮቲክ ልንለው እንችላለን። የተሰራበት ኦርጋኒዝሙ ደግሞ የተሰራው ከዩካሪዮቲክ ሴል ከሆነ ዩካሪዮቲክ ኦርጋኒዝም ብለን እንጠራዋለን ማለት። ስለዚህ ዩካሪዮቲክ የሚለውን ተርም ለሴል ልንጠቀመው እንችላለን ኦር ዋት ለኦርጋኒዝም ልንጠቀመው እንችላለን። ለሴል ስንጠቀመው ሴሉ ኒኩለስ አለ ማለታችን ነው። ኦርጋኒዝም ደግሞ ዩካሪዮቲክ ስንል ደግሞ የተሰራው ከዩካሪዮት ሴሎች ነው ማለት ነው። The Archaebacteria is the first bacteria and thus the first living organism. የመጀመሪያው ባክቴሪያ ተብሎ የሚታሰበው እና የመጀመሪያው the first living organism ህይወት ያለው የመጀመሪያው ኦርጋኒዝም ተብሎ የሚታሰበው ነው አርኬባክቴሪያ። to develop on earth ማለት ላይ የመጀመሪያ ህይወት ተጀመረ ተብሎ የሚታሰበው በዚህ በአርኬባክቴሪያ ነው በኢቮሉሽን ቲዮሪ they are now only found in extreme conditions በአሁኑ ሰዓት በመላው ሀገር አይገኙም። they are found in extreme conditions. Extreme condition means ለምሳሌ በጣም ጫፍ የረገጡ ለምሳሌ በጣም ቀዝቃዛ ከሆነ extreme condition very cold የሆነ ወይ ደግሞ very hot desert የሆነ ለምሳሌ እንደ በጣም ሶልታማ የሆነ ቦታ የሚገኙት አማካይ ላይ አይገኙ ነው። extreme conditions ስንል including in a volcanic area also volcanic ያለበት አካባቢ ሁሉ ባክቴሪያዎች ሊገኙ ይችላሉ። ስለዚህ extreme condition ናቸው ስንል it might be desert, it might be extreme Antarctica, just like that. Eubacteria is a aerobic that is not an Archaebacterium. It's called Eubacteria. ስለዚህ ከአርኬባክቴሪያ ውጭ ያሉት ባክቴሪያዎች በምን እንጠራቸዋለን? Eubacteria እንጠራቸዋለን። they are the true bacteria. Eubacteria means true bacteria ማለት ናቸው ማለት ነው። This seems the class for today. In next class we will talk about some additional points. In next class we will talk about the part 4. We will talk about the Chemoautotrophs and the Autohotrophs. Until then, have a nice time. Bye bye. If you have comments, suggestions, put on the comment sign. Don't forget to subscribe to the channel and share to your friends on Telegram groups and WhatsApp group you have. የዛሬው በዚህ እናጠቃለን። በሚቀጥለው ፓርት 4 ላይ እንገናኛለን። እስከዛ ሼር ማድረግ ላይክ ማድረግ ኮሜንት ማድረግ እንዳትረሱ። ለጓደኞቻችሁ ሼር አድርጉ። ሞር ሼር ማድረጋችሁና እይታው በጨመረ ቁጥር እኔ ደግሞ ተጨማሪ ስራ ሞር ይዤ እመጣለሁ። አሁን 12 በሳምንት ከፓርት 3 ወደ ፓርት 4 የገባ ነው። ሞር ላይክ እና ሞር ሼር ሳደረጋችሁ ነው። ሌሎች ክፍሎች እንድለቅላችሁ ደግሞ ያው ኮሜንት ሼር ማድረግ እንዳትረሱ። Have a nice time. Bye bye.